Ai, swarfu. A tapu a sonde mamanten. Fa a sonde bakana, fa den man kari a sani. Yu sabi. We kon fu tyari wan syatu taki omtrent den reactie toch san den poti. Want mi breiti un poti den reactie dati toch. Yu sabi. Mi si tra man poti foto fu mi nanga Sniper nanga pikin beibi. Yu san poti a foto nanga yu pikin beibi, den mus dwei yu dagu. Yu no si san yu e poti, wan pikin beibi. Yu sakasaka didibri. Yu wisiwasi transgender san poti a sani. Want yu no e poti, poti a man du wan sani nanga so wan pikin meisje. Yu no si. Den man disi moro ogri. Un sakasaka sata unu. Na pikin nengre yu wani den man mus du sani nanga. A man du a sani nanga wan meisje. Now yu o kon poti wan pikin beibi. Want met andere woorden, fa mi taki so, mi mus kon teki pikin in bescherming. We start a taki vanuit a bere fu a beest. Onder supervisie stil fu na Mighty Majesty. Saiyan Queen nanga Ridima. Hit. A ben gi mi speed, brimstone nanga swarfu. Yere, un kriyoro brada nanga sisa. A taki disi na den reactie toch san den e poti, den e reken volgens den. Den o kon. Mi ferstan e wroko, want met andere woorden, mi e teki man in bescherming. Mi e teki man in bescherming. Mi e taki nanga man san ferstan e wroko. Yu sabi, unu san no abi kra. Bun furu man no kriyoro. We reken wan kriyoro, un na a kra wan nanga den man na wan. Ma dan un wani kon du schijnheilig. Zogenaamd. Yu no de eens nanga a sani disi. Yu sabi. Mi no de eens te a man du en nanga unu. Ma efu a man du en nanga a mansma, so te maki mi abi fu no de eens. Terwijl man fu a man srefi, culture srefi, kapten srefi e kon taki taki, na den man na so a de. Yu sabi? Dan suma na mi now fu kon suku keur den man sani af? Na wan Afrikan traditie. Èn unu wisiwasi blakasma san yu feni kmoto na Afrika. Want mi si wan man poti taki ya, a man mus du en nanga mi mma nanga mi dokter. A man mus du en nanga yu mma, yu dokter nanga yu sisa nanga den sma fu yu, a man mus du en. Yu nanga den man na wan. Na yu nanga a man na a srefi toch. Efu yu nanga a man no fu a srefi, na yu wani de nanga den sma disi. Un alamala di wani de nanga den sma disi, un feni taki un nanga den man na wan. Te a man du en nanga yu pikin meisje, heeft die man niets verkeerd gedaan, want yu nanga a man, yu feni yu nanga a man na wan. Yu feni yu nanga a man kmopo na Afrika, dati wani taki yu nanga a man abi a srefi traditie. Un doti beest. Un reken un e plei spel. Taki un e kon drai sani poti na mi tapu. Efu na wisiwasi dogla boi san e seri den sani. Yu sabi, yu transgender. Ei, daarom mi e taigi un, luku bun nanga winkeliers nanga man san e hosel seri sani. Den man dati e dala. Fu no wan man no dyensi a man. Nanga fa a man kan meki klant, a man e go sutu en mofu ini sani, e plei rechtvaardig man. Ya, weet je, yu sabi. Mopo fu dya, yongu, un doti beest. Yu sabi. Dus met andere woorden, mi si wan vrouw poti wan sani, Yolanda Sabayo no of na fa en nen. Un mus teki pikin bescherming. Yu go bescherm pikin. Mi na Gado. Ala sonde den man e go na kerki, un e poti collecte dape. Ala mun un e gi Gado een tiende. Omeni un e gi mi? Un tingi dagu. Omeni kamoni un e gi mi? Di un e feni taki, met andere woorden, mi mus kon taki sani fu bescherm pikin. Pe Gado nanga Yesus de? Den tingi didibri san un e lolo e bluf gi. Un sakasaka Satan. Un reken mi kba nanga unu. Un e bluf gi Gado nanga Yesus. Pe den man fu den franya de? Pe Gado nanga Yesus de fu bescherm den pikin? Èn di den man nanga franya, is er niets verkeerd gebeurd, hè? Na yu Afrikan traditie tan so, yu a no wan Israel. Yu e si now taki yu a no wan Israel. Na zomaar yu meki den man law yu. Want now, yu e si, hè? Mi no de fu taki taki furu. Pe den sma fu kerki de? Hè? Pe den pastor de san e teki a een tiende ala sani? Dus nownow de, winsi yu gi a man ala mun een tiende. Kon un taki yu e wroko a Sranan, yu e kisi 10.000. Dan yu e gi a man ala mun 1.000. Toch, te yu go sonde, a man e kon nanga wan baki baka na yu fesi. Un sakasaka tingi sneki unu. Taki un e kon poti foto fu mi nanga man taki pedofiel. Yu mus beskerm. Ei, omeni fu den man. Den man no e luku den pikin. Den man no man luku den eigi srefi. Tra man kisi pikin nanga frow, a man waka gwe. Dan na den sortu man disi e poti den reactie disi tok. Met andere woorden, mi e teke op gi den sortu man disi. Mi e teke op gi a man. Na a man wet de so. Efu mi of unu krioro du en, oten unu bigisma fu Para sabi a sortu regel disi taki meisje vanaf 10 jaar go na ondro na minderjarig. Oten den bigisma fu Para fu unu sabi a sani dati, want un taki un kmopo na Afrika, oten den sma fu un sabi a sani dati, want pe den man disi feni en? Nanga sanede unu no abi en? Want un kmopo na, neks wan nanga den man abi wan. Ma un e hori nomo. Èn na dati meki un wani kon bemui ini den man sani, un doti beest krioro. Ei, ala den tra volk, betre un hori un bek yere. Mevrouw Sabajo, efu yu a ingi, betre yu dati hori yu snavel. Mi ben de ini wan strafoso. Na tu ingi keli den tyari kon bakaten. Na en eigi dokter den man don e seks nanga. Betre yu dati hori yu smul, yu sabi. Betre un hori un smul. Efu un wani foka a man op, na wan nanga a man, mi sabi. Ma mi e taki fa a sani de. Na den man tradition de so. Ala man a no a wan. Ma un wani kon prei leki ala man na wan. Dan un wani kon judge a man. Pe a no unu zaak. A no unu zaak. Wet na wet. Den rechter srefi, ala den kele du a sani, den man e du moro wicked sani. Den man san e prei taki gi wet. O, ma na wet dan fu. Ala den kele dati na soso buler. Den bigi rechter, kindermolester. Un e teki a sani e meki grap. Taki un bescherm den pikin. Yu sabi omeni fu unu. Daarom un e du nanga unsrefi. Taki un o prei bescherm pikin. Brada, kleine, yu san e volg san mi e taki dya, mi mati. Luku bun nanga den yere. Yu no si Sranan, a presi furu nanga buler. Te yu taki wan sani, efu yu yere den man, yu e lel yongu. Ai. A man e bul mama, a ben oso. A man e bul mama, a ben sani. Yu no si den man disi now. Luku den. Un saka saka Satan. Dus nanga tu lenti un e marki. Un tingi dibri unu. Dus den man dati mag du den sani vrij. Ma na a tra sei yu wani kon prei taki yu wani bescherm pikin. Fa fu den pikin boi. Brada, winsi yu na bigi bigi man. Misrefi fa mi dya, mi sabi taki mi mus bescherm misrefi, mi sabi taki no wan gado no e bescherm mi. Ei, yu sabi omeni man yu e si. Yu e reken taki, ei, luku wan moi frow yongu. Mi kan fanga a sma disi. A wan kele e meki a sani. Mi mus bescherm a pikin meisje. Suma e luku mi? Suma e bescherm mi? Pe Gado de? Na a man wroko. Un saka saka Satan, taki un wani kon gi mi wan wroko fu Gado. No wan sensi un no e gi mi. Mi no wani neks fu un tu, un doti beest. Un rotzak unu. Trefferstiet, ala sortu sma e waka. Yu a wan tra frow baka. Yu e reken taki, ya man, disi a wan frow, yu luku bun taki, ya man, disi a wan frow. Ma a tra problem, a sma HIV. Dus a sma now e feti fu gi yu a sani. Taki un bescherm pikin nengre. Mi, a heri presi kon fake. Trouwens, a heri presi fake. A ibri wan pegan na wan blakaman basneik. Un saka saka pastor, dati a fu moni un e preiki. Dan den denki fu just sniper, dan a man meki wan mistake. A faya san mi e blaze, boi, den no man weerspreek. Mi ne, un tingi dibri. A faya san mi e blaze, un no man weerspreek. Un saka saka Satan. Taki un e kon prei leki un no de ini a sani. A heri kakondre nanga soso buler. Na den man e orga den bigi show, den bigi dansi. Te sma taki wan sani, yu no si fa den man blok mi ala den yari. Un ben de na den man sei, un doti beest unu. Kon prei leki un e kon taki sani nownow de. Leki na a man disi wan, na enige. Ala den man e du a sani. Ala den man. Na tapu den sani dati den man e focus. Daarom den man tyari den sani kon ini a kondre, den sukru nanga den sortu sani dati. Yu sabi? Dan un e kon prei leki a fasi fa a man disi e taki. Dus mi mus kon du schijnheilig taki, ai, den pikin mus bescherm. Dan mi sabi taki a heri presi a soso grap. Un rotzak unu. Yere, mi e seni wan upliftment go gi a krioro oso. Ai, a oso fu Maat. Ya man. Mankal, Jan Durf, Faya Links, a culture man, Cheka. Ya man, Mankar Pianki, upliftment. Ye. Na Blaka Jesus fu Rotterdam dape, na Rotterdam Rebel nanga den 40 gang memre. Swarfu. Ye, nanga ala den kriorosa. Ye. Mi dati, un no e tyari den sortu pusi onzin taki disi kon. Tak' man mus taki fan fu bescherm pikin. Un no meki den plei en gi un, ere. Densrefi sma san e taki den sani, na fu kisi yu fu yu fertrow en. Brada, ala man e show en eigi kruis. Ala man mus show en eigi kruis. Yu mus de a tapu yu hoede èn protect yusrefi. Natuurlijk efu yu abi pikin, natuurlijk yu mus luku yu pikin. Yu sabi. Ma taki mi mus kon luku sma pikin gi den. Tak' un mus bescherm den pikin. Suma a un? Un. Un tingi didibri. Un e tapu a swarfu disi tide dya baka vanuit a bere fu a beest. Onder supervisie stil fu na Mighty Majesty. Saiyan Queen nanga Redeemer di kari mi wan. A ben gi mi a speed brimstone nanga swarfu. Ash.